Абу Айюб ал-Ансарис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: أن أعرابيا عرض للنبي صلى الله عليه وسلم في مسيره. Вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, некъаца дуьхьал кхеттара цхьа акха Ӏарбо. فقال, цу стага хаьттина пайхамаре: أخبروني ما يقربني من الجنة. ХӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане ша герга вуьгур волуш, ша ялсамане чу гӀур волуш, Ӏамал йийцахьа шега аьлла. ويباعدني من النار, иштта ша жоьжахатех гена воккхур волуш Ӏамал йийцахьа шега аьлла. قال, цуьнга пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تعبد الله ولا تشرك به شيئا. Цхьана АллахӀан Ӏибадат де ахь аьлла. Иза АллахӀан цхьа а накъост ма лацахь аьлла. И бахарг хӀун ду, и дерриг Ӏибадат цхьана АллахӀан дан дезаш ву хьо аьлла цуьнга пайхамаро. ТӀаккха иза Ӏибадат юкъера цхьа дакъа кхечунна дӀадерзо йиш йолуш вац хьо аьлла. ХӀунда аьлча хьо АллахӀо Ӏибадат дан кхоьллина ву бахар ду цунна иза. АллахӀо адам Ӏибадат дан кхоьллина ду шайна. Дерриг Ӏибадат иза АллахӀан дӀадерзина хила дезаш ду. АллахӀан дерриг Ӏибадат АллахӀан дӀадерзина хила дезаш ду. И аьлла цуьнга пайхамаро. وتقيم الصلاة, ламаз дӀахӀотто аьлла пайхамаро. Ламаз дӀахӀотто аьлла цуьнга пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وتؤتي الزكاة, закат ло хьайн дахана тӀера аьлла. وتصل الرحم аьлла пайхамаро. Гергарлонаш леладе ахь аьлла. Ибн Ӏумаро боху, АллахӀ реза хуьлда цунна: من اتقى ربه, шен АллахӀах кхерарг милла валахь, ووصل رحمه, гергарлонаш дӀахӀиттинарг милла валахь, نسئ في أجله, уьймар яххор ю цунна, وثرى ماله, рицкъ шорта а доккхур ду цунна, وأحبه أهله, шен ахӀлан дукха а везар ву иза аьлла Ибн Ӏумаро.